Impela ulanguzondo ukubona uqonda umafunda bezethu nontanda kuphakanyiswa ngalolu suku lwanamhlanje usuku lophakamisa abantu abangqengqeleyo kuba kaloku iyi Saturday is the 3rd of July 2021. iSaturday ke lulolo suku esiye sihlale sichophe sihlamahlongo naphezulu kwimicimbi ethile sifundisane sicebisane sidiza amahlebo ngalo olosuku ke lwa Saturday. Namhlanje I had a topic planned, I had notes written until I got a long call on a meaning of ubungoma and it being devilish. Ukuthi ubungoma obu is evil. In this call we spoke about the difference between izangoma namagedla kanye izangoma nabantu ekuthiwa ngamaxhwele. We spoke about ithongo elimhlophe nethongo elibomvu. The fact is I saw myself being an observer and a participant since I don't normally talk about izinto zasebugqirheni as I refer such topics to friends ezinjengoMadlamini, oMagadebe, oMbathana. I wished namhlanje to talk about the gravitational waves and quasars and pulsars and supernovae and string theory, the theory of special relativity. Nkosi yami, today I wish to talk about the Fibonacci sequence and the Euler's formula, but the guy derailed me with his questions with pre-formulated answers. He spoke about how ubungoma is evil, associating ubungoma with witchcraft, the disappearance of babies and bloodletting. He spoke about newspaper articles that point to cases of izangoma raping amatwasa, defrauding clients and betyala inyoka nothikoloshi xa fambe beyoqinisa. He spoke about how izangoma cast bad spells, bakuthwebulela idlozi and all sorts of things, ukuyophakamisa abantu emangcwabeni and all that. This was one of my longest calls and energy sapping calls. This fellow implored me to talk about this topic in ubungoma and witchcraft and try to bring the link between the two. He discouraged me from talking about lilies and daffodils and roses, things that are dear to me. But let's get into it, shall we? Mandiqale by sending parameters so that now uyazi ukubana namhlanje sithetha siphethe ntoni. Number 1 sithi ubungoma obu lubizo. Awusisangoma ubiziwe. Isangoma ngumuntu obonayo nochaza indaba. In other words, in my home language, ubungoma bubugqirha. For purposes of this discussion, we will refer to all types of ubugqirha from ubundawe, ubunguni, stretching it to bantu baseTogo and beyond, so long as the practice is influenced by language, geography and culture, got the outcome being the same, ukuchaza indaba. Bakhona ke abantu abachaza indaba abangengabo abantu ekuthiwa zizangoma. Apho we talk about abaprofeti are excluded. All types of people abahlolayo ke behlola ngezinto abazilandileyo, abanye bahlola ngezigubhu, abanye banezizwe, abanye banothikolosh abathile abahlebeza indlebeni, abanye banento zabo. Those people are only but charlatans, not izangoma. Number 2 in my parameter, while ekhona amagedla anesiphiwo sokubona umuntu engakuchazela indaba uthi ulibalisa ibali abese ibona lento uyitshoyo, abo bantu are not amagqirha but remain amagedla with the ability to see. Eyona nto ke siyitshoyo, igqirha ngumuntu othe wahamba wayothwasa apha ekuthwaseni wabuya enaso eso siphiwo ngabantu bakokwabo sokuba akwazi ukubona. Siyayiphinda, isangoma is someone who underwent a process yokuthwasa, not ukuthwala, not ukuyolanda into emzini. Sithi stated differently, isangoma is someone who is chosen by abantu bakokwabo ukuba athathe umsebenzi wabantu abangasekhoyo, umsebenzi wokuchaza, ihambe ke ngokulento idibanise nokunyanga, kuba ngoku izangoma sezikwazi nokunyanga. Back to my long call. Ubungoma ngumoya or evil. Let's start with what we know and drift along. Number 1. Ubungoma, as we said, lubizo that is associated with being downtrodden.
igqirha sikhule ingumntu othobekileyo, soft spoken, respecting people as he or she respect aba bantu bahamba naye lo mntu that elo gqirha interact with. 2, sikhula igqirha being someone associated with purity, symbolized by ukumbona ethambise imbola emhlophe, enxibe into emhlophe, ethwele nasentloko as a sign of respecting what is above or acknowledging ukuthi there is something above. Sikhula lo mntu uligqirha engumntu ongakhwaziyo, soft spoken, singamboni kwezindawo kuliwa kuzo, kunxilwa kuzo, either than kwindawo ezinemisebenzi yabantu abadala. To an extent lo mntu sikhula ingumntu who respect everyone in the room. Xa ethetha uyathozama, uyaphaphatha, ujonge ezantsi, respecting even abantwana because behamba nemimoya yabantu abadala. Number 3, sikhula igqirha iyi-servant of his community, someone o-offerisha ii-services nakumntu ongenayo netiki nepeni. Xa lo mntu ezofuna ukuncedwa, igqirha limncede aphume umntu agoduke, whether uzawubuya azothi enkosi or not. Igqirha that we know soze likulandelele ngee-phone calls libuze uba iphi laa mali, because lo msebenzi ngumsebenzi wabantu abadala abafanele bazilandele imali yabo xa beyifuna. Back to my long call. Ubungoma is devilish. Any person who practice ubizo lobungoma kufuneka ahlanjwe before angene esihlweleni kuba ungcolile. This statement is outrageous and silly. Why isihlwele siza kukunika isiphiwo, humble you before your countrymen and women, then demonize you when you die? But I hear you ask, is there no merit in this claim? Why uchithelwa intsimbi xa uswelekile ungumntu obuthwasile? The answer, mntanomhle, is no. But we are not dealing with into yokuchithwa kwentsimbi today. Sizawuza nomntu othwasileyo ozawuza alibalise elobali. Let's ask 2 questions. 1, what are spirits or energies associated with evil? You see, we are borrowing words because eligama lithi evil, devil, satanic, ngamagama afikayo, but we use them because sesikhumsha mos. Number 2, what happens of those people abana these energies, or what happens when you are such a spirit ebesi evil when you depart? 1, xa sibuza ukuthi who are these spirits, abantu ababuleleyo. 2, abantu ababethwele. 3, abathakathi. Those 3 categories are main categories ezaziwa ngokubana are evil. We have cases ukuthi lo mzi kwakuthwelwe kuwo kusekho energies, imizi yakhona noba sewuthengiswa umzi awuthengiseki, noba uthengile wena mntu uthengileyo akuhlaleki, not only because of lento ishiweyo ngumnikazi wayo kule ndlu, but the energy yalo mntu ebethwele still hovers in this yard, yenze le ndawo kungahlaleki. We know of places apho kuzawufike kusetyenzwe kuchelwe, but the energy persists. Umzi ebekuthakathwa, ukuba ungumntu wena okwazi ukuphika pha imimoya, you can tell even if the owner has departed ukuthi there is an energy in this place, the energy is not right. Abantu ebebulala, you can tell from the energy as the person is passing by you, because there is above lo mntu, there are energies that are still crying, abantu who are still begging, abantu who still want justice hovering
above lo mntu, and naye the person when is departing ufike salindwe zezonyembezi kweliyana lemimoya. Here we exclude abantu abashiye kukubi phakathi kwekhaya. Wena ubusisidungamzi apha phakathi kwekhaya, ubungulo mntu oba ngudushe phakathi kwekhaya kuliwe xa ukhona. Umntu onjalo uyangena esihlweleni ukuba thina abaphilayo siyamcengela. Ukubana lo mntu ushiye kusiliwa phakathi kwekhaya aba bengavani nabaya, there is a process yokuba la mntu akwazi ukuxoleleka ngokuba thina abaphilayo senze lento kuthiwa inhlambuluko, sihlale sisenze lento ekuthiwa kukuhlambulula omnye komnye. Xa siyigqibile lo process we declare ukuthi thina abaphilayo sixolelene, siyavana, nabangekhoyo mabaxolelane bavane, so that the person ophume esisidungam obhubhe esisidungamzi akwazi ukwamkeleka. Number 2, aba bantu mentioned sababulali okanye abathakathi, njengoba bengangeni nje esihlweleni, we know ukuthi they continue to hover above okanye they continue to visit lamakhaya ethu. No amount of cleansing, lo mntu ebethwele, lo mntu ebethakatha, lo mntu ebebulala, kufuneka ayozimela embuzweni. And umbuzo ke, there is no judgment, uyagxothwa esihlweleni. Ibe ngulo moya uthi xa usiya kubantu abahlolayo kuthiwa khona umntu ongaphandle kweyadi ongangeniyo. Kuthiwa xa kusiwa kwezinye indawo kuthiwa kukho idlozi elimdaka, idlozi elibi elifuna uba ulisuse kuwe. Lo mntu makasuke nakuwe kuba egxothwe nasesihlweleni, must belong nowhere. Bayikhumshe bathi this person will be in limbo. Ngulo mntu ke ngoku ophele ethathwa ngomnye umntu ozawuthwala, kuthwale ngaye because is evil, kuthakathwe ngaye because is evil. This is a spirit, this is a soul that continue to be with the animals in the underworld. Ukubana we want to also borrow the language your underworld. In dropping my call ke, I say ubungoma obusulungekileyo, ubungoma obulubizo lwabantu abadala is meant to serve humanity, to heal, to protect and guide. This is never evil, will never be evil, was never evil. Anyone who makes a contrary claim is either deliberately misleading or yena is evil. So that ufuna abantu basondele kulento yakhe yobuthakathi, basuke enyanini. The dictum still remains the same. Masiyingcikiveni imimoya, masibajongeni abantu esibamamelayo, and look beyond the facade, straight into their evil deeds. Look beyond what they are spewing, because bayasilahlekisa. They want us to drift from what we are called for. Ubizo lwabantu abadala basemakhayeni ethu, and will end up sithatha izinto that have nothing to do with abantu basemakhayeni ethu, and at the end of it all we may end up being evil because sizawuthatha imimoya engazukusisa ndawo. I dropped the long call before it was done, Kamaku.